Биһиэхэ бүгүн Владимир Петрович Ларионов аат Малмайар оскуолатыгар Ларионовские чтения буолар. Көрөргө курдук ынырык элбэх кыттааччы кэлбит. Бүгүн биһиэхэ 12 улуустан оҕолор кытта кэллилэр. Зожда. Зожда. Регина Нижнебестявская средняя общеобразовательная школа номер один. Тохон секциям ханныгый? Биһи алысык диэбит. Филологический. Приветтерин оҕолор. Эһи ханнык секцияҕа билэн докладаҕаларый? Естественные науки. Тема надо тугуй? Лист туһунан. Американского таттан? Биһи ахсасаабыт, оны биһи бүгүн Ларионовскай чтенияҕа хотто катылыбыт. Ага, и то, и другое. А? Да? Мен күшкен айгыламан, мен мен төрүчүм диэн секцияҕа кыттабын. Решение участник его не использовать. Директора выставка творчества аҕалар түмсүүлэрэ тэриллибиттэр. Уонна Мы будем поставлять пластик, да. Үтүө күннэн мин аатым Андреева Борис, Таатта Чучумаҕыттан сылдьабын. Мин Лана бу Ларионовское чтениега маннык проектаах кэллим. Биһиги Лана мусор хомуйан хомуйабыт, онно Лана маннык тус-туспа сортарынан араартыбыт уонна онтуйбутун Лана туттараммыт хачча оҥостобут диэн. Я не помню. Агрокорп диэн туох сайт. Сайт, да? Бу өссө недоработкалар мин оҥоро дьон. Молочный продукт. Арт горный. Горный ас тохтара рекламный сайта. 2D игра манна компьютерга, телефоҥҥа отон оонньуугун. Онтон аха баартын. Биһи проектная сфера услуги обучения ИТ специальностям диэн хэп. Ону буллаҕына оҕолор школьниктар буллаҕына, например, менеджер, уонна программист, дизайнер буолтар маалахтарына биһи да сайт айабыт сөп, сайтка киирэннэр ол үөрэнэллэр. Индрайвер курдук сыаналарын бэйэлэрэ предлагайдылар. Мы сделали проект, который будет показывать услуги. В нашем приложении будет показываться доступные услуги и, возможно, в будущем еще может быть, можно сделать акции, скидки и тому подобные вещи. Гостиница для домашних животных. Ну, там люди уезжают в отпуск, на каникулы и оставляют своих животных. Они могут оставлять их у нас за плату. Аны ола оҕолорун хааларын көһүллэбиттийэ, ону оҕолоро типа таскаатыйаллар, психически тохараллар, ну ола типа меха хаччы төлүүллэр буолла һэ. Аны ола через интернет типа аны тох, например, Микки Маус буола дииллэр миигин һэ. Голос булартабын, аватар булартабын, типа аны Микки Маус буолан бара эрийэбин һэ. Аны оллаана эрийэбин, хас эрэ час, либо хас эрэ мүнүүтэ кэпсэтэн дииллэр, уонна за определенное время, за определенные сумма олор буолла. И он сразу же выявляет параметры. Ага. Просто ассоциируемся на фотографии, и там специально будут мегапиксели, сколько будет надо будет описание. Мин туох хамаандабыттан дизайнер буолабын. Биһиги туохпут онньубут сахалыы соҕус буолар хэп. Онно бухатыырдаах буолабыт. Онно кини абаһаны кытта куһаан туйаарма куону быһыахтаах. Мы создали интернет-магазин Тоде. Он Саша Динкина. Бухатыпа, ну кини тохта абаһылы өттөн очкола. Онно хаччылардан саҥа ох саалар оружиен. Оно өссө ол хаччылары атылыахха бжина хаччыга. Оно ону заработ эй подработка оҥостуохха Дархан уолу көрүстүбүт соһуччу. Урукку биирилэгэ көбү буолтаха. Дьэ Дархан бэйэн ситиһилэгин кэпсээрэ. Туох ханнык конкурстарга кытыннын, тугу оҥорон таһаардын? Быһылга НПК-ҕа кыттаммын Всероссийскайга барар буоллум. Сүбэтин экспертарга университет университет улаатыбыт уонна заказчиктарбыт элбээтилэр. Эдэр урбаанньыкка Дархаҥҥа ситиһиилэрэ баарыхайын уонна уолга хайаатар даҕаны лайкта турорун. В чем заключается основная суть хакатона? Вы должны именно рассказывать суть, основу проекта, без воды. Айданка виноват. Тут красноречие, как говорится, не оценивается. Не оцениваются даже какие-то вот умные, замысловатые слова. Тут оценивается именно доступность информации. И что получаю, какую выгоду получаю я как пользователь. Он этих так все. Я бы выбрал предпочтение HTML, потому что он понимает свой код. И это я сегодня оценю. Понимание своего кода. И если ребенок сам написал свой код, он знает, что где написано. Бу оҕоҕо чахчы предпринимательскай жилка баар диэн маннык бэлиэтии көрбүт киһибэр бүгүн номинация биэрдим сөп. Ол номинация кыайыылааҕынан буолла Крам Басов Виталий. Обязательно тилдээрин. Команды, занявшие третье место, Павловской СОЖ. Молодцы. Также награждается команда, занявшая третье место, команда Тулунинской СОЖ. Так, занявшая третье место Майнской СОЖ имени Ларионова, менеджер Андреев Михаил. Всем командам спасибо за отличную плодотворную работу весь день. Желаем всего наилучшего. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү бизнес хакатоммут түмүктэннэ, кыайыылаахтар ааттара билиннэ. Онон этэргэ дылы оҕолор наһаа үрдээх интэриэһинэй тыа сиригэр табыгастаах проектары толкуйдаатылар. Онон этэргэ дылы эһиги эмиэ бизнес хакатон тэрийиитинэн интриги буоллаххытына хайаатар даҕаны бу передачабытыгар лайкта турорун, уонна салгыы кэлэр биэриилэргэ биһиэхэ көрөөрүн. Онтон этэргэ дылы лайк туруорбутун умнубаппыт уонна аныгыскы кэлэр биэриилэргэ суруттара гына аллараа иннэ колокольчигы баттаан оннонтон бу видеоны эмиэ көрөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри.